Dyma ymgais i ynganu chwedl Pwyll Pendefig Dyfed gyda'n ynganiad Cymraeg Canol. Pwyll Pendefig Dyfed a oedd yn arglwydd ar 700 Dyfed, a threigl weith y ddoedd yn arbeith priflys iddaw, a dyfod yn ei fryd ac yn ei feddwl fyned i hela, sef cyfeir o'i gyfoeth a fynau i hela glyn cwch. Ac ef a gychwynnwys yn os honno o arbeith ac a ddoeth hyd ymhen llwyn di arwya, ac yno y bu yn os honno. A thrannoeth yn ieuenctid y dydd, cyfodi a orwg, a dyfod i lyn cwch iellwng i gwn dan y coed, a chanu i gorn a dechrau dy gyfor yr hela, a cherdded yn ôl y cwn, ac ymgolli a'i gyd ymddeithon. Ac fal y bydd yn ymwarandaw a llef yr erchwys, ef a glywau llef erchwys arall, ac nid oeddent unllef, a hynny yn dyfod yn erbyn i erchwys ef. Ac ef a welai lannech yn y coed o faes gwastad, ac fal y ddoedd i erchwys ef nam gael ag ystlys y llannech, ef a welai carw o flaen yr erchwys arall. A pharth a pherfedd y llannech, llyma'r erchwys a oedd yn ei ôl yn ymorddiwes ag ef, ac yn ei fwrw i'r llawr.